Iyalo, aaye nandi ku popife vali omupwilikini nomulanduli wounamambo vaYoolokeni Moses. Ou ta popi oYoolokeni Moses. Ndeya ngoo nee tu twikileni nehokololo letu olo laNdevatyafula yaHaiduda a engelwa moipundi, olo la leshululwa kumeme Elizabeth Kashiimbi Ndjola Wilhelm. Monena ohatu ka twikila ohatu ka twikila opo twali twa xulila hano hatu tameke noshiluku shotete olweefo lwotete. Ashike manga inandi ya komesho nandi ku pe omadina ovanyandi aveshe ovo to ka uda mehokololo. Iya, ope na omunyandi wotete edina laye Shipe Kofi, omunyeumbo womoNainghundudu womido 48 a ya kouxwi ndele ta xulile moumbwiti. Ope na Ndeyanawa omunyandi omutivali, omukulukadi waShipe Kofi wokongeleka nokonima okwa ka ninga po waNdevatyafula ngeipi omukulukadi wotete waShipekofi wokongeleka nokonima okwa ka ninga po waNdevatyafula to ke shi uda nawa mehokololo. Omunyandi omutitatu Ndevatyafula yaHaiduda omunyeumbo womido 54 ou e na eteke kuna eteke eteke oshike nee to ke shi uda ngoo ngiika mehokololo. Okay. Etukulwa Omunyandi omutine, Ndaombo Nongwe omukulukadi waNdevatyafula wotete. Hasho ndali mushiinda shaNdevatyafula. Omunyandi omutihamano Nghinanongo, nekulu laHashondali, omunyandi omutiheyali, Temusa Nanyemba, Haukwe waShipekofi e na obesa yoHiveko, omunyandi omutihetatu, Hamunyela, Hamunyela okaume Kashipekofi wopofingo ou e na eefaalama mOutjo ye oye mwene wofaalama inene yoingulu i li moMariental. Omunyandi omutimuwoi, Tuyakula Nganekwa, omupangi moshiyakulilo shepangelo shaShakati ou e na ehauto loLegend 45. Maria Diinineni Ndeshihafela, omunafikola pamwe naNdevatyafula mosekundofikola yaEnhana, ye otaku hokololwa kutya okwa li hava imbi pamwe naye mongudu yovalihongi Ovakriste, hano o-SCM, oyo Ye pefimbo opo oye a li okakadona kaNdevatyafula. Okay. Omunyandi omutimulongo naimwe Limbwesha, ondona yomesho matoka tooto kaume kaShipekofi va shakena naye kouxwi. Omunyandi omutimulongo nomutivali Mwedihaka, inakulu yaNdiyanawa, mumwaina waina ou alushe e hole okukumika nawa ovana novatekulu. Omunyandi omutilongo nomutitatu, Ndati, omuyakuli mokefe yomusamane Kandiyelu pOnambutu. Omunyandi omutilongo nomutine, Kutumba yaKatondoka, Reverend Kutumba yaKatondoka, omufita weongalo laAnglican kEemboo. Ya. Oshiluku shotete olweefo lwotete. Natu ye nado. Momukunda Onainghundudu moshikandjohoololo shaEnhana, hano popepi nEenhana moshitopolwa shaHangwena, odo de uya okuninga daElia eshi. Hakambaba naye oufiku we mu dalela ondjaba, omwa li omwalikadi edina laye Ndeyanawa nomunyeumbo waye edina laye Shipekofi. Pamahokololo otava ti Shipekofi okwa putukila ngaho mokaumbo konghwaka yUupindi yaMwilima mepya olo leke uya kunangalwa kuShuungu li li poushilo Hamukwaya yaHamukwaya. Efimbo olo kololi oye li mepya olo leendungu domeva a tilyana tyepa vali okwa lula oshimongwa hano mepya olo li na paife oshipuna sheengobe di he fi okuvalwa nohadi pangulwa ashike she likolelela komaluvala ado opo u dule okudimbulukwa ihepo. Shaashi ngeenge owe di mbwange mumwe, aaye, shapo oto lihepeke ashike. Ponena, kukala ngaho pu na dimwe dihe po, ndele to ke di yongola ashike da kana ondjongwela holo. Hano epya longhwaka yaNghwilima kala li unene kokule naKololi. Opo duka ashike tu tye ponhu poluvanda. La shiya nee shanghele koumbangalanhu, ye naIhomo tave mu ameke kolumosho. Opeputu lenongelo hatu popi. Ye omo a dja a tauluke oshingoya shopepoloveka laEnyama shi na oingodowati nomitwanghuta doitai ya endjelela ya twa pedu. Oye winya ta pitilile Nghalipo yaNanyemba nomapya ohamba Bivali opo, ndele ta tula mongha imwe ya kewe po kovainga. Okapya okwa li ke na oitunhu iwa, vali edu lako okwa li hali kala alushe tali hapuka, lo vali ohali wilwa koshinamume oixuna yamadu namatutu, shaashi ominghulo dalo okwa li da nyika oshififiya, hano ominghulo dalo ofifiya yongaho. Kala li unene momufitu mokule shaashi ola li ashike pokati kaNdevatyafula yaHaiduda nekango laMuxwiya nonande okuya pekango kwa li ngaho pe na oupadi. Elao omunhu e li na shili, ye mwene Shipekofi okwa kala e na oimuna ihapu, e na eenghombo dihe shi okuvalwa. Oixwa otai ti Shipekofi shapo okwa li a pulile shaashi oipuka yomoiyunda inya okwa li e i na mo shili. Ngeenge owa hange eengobe daye de lixwa po, oto ti ashike sutu, shaashi omona waNdivayele omunyeumbo ou a li e na eenghwandabi da fa oixuna. Okudja tuu ke naanguda edi di li kevele toya meemunya tadi lishilile momutanda. Oilyatambwa inya ihai popiwa vali omutumba, ihai popilwa omutumba. Omiti deehove edi da shiya ko itadi kulu vali nghene tokoloka keememo depya odo ashike tadi ku kundu da eda omakombo pombada mombwidi. Hano omapandu eehove aa a dalelwa ou a papuka meembinga, ove ashike to ti ofilu, ofimbo nokuli eisho ino li wangulila keendema, eendjelipa da teka nawa olududi, do oda ondoka da tya ashike omakalo taa ti tiku, di li mumwe needidi da pita eeshima da fa ashike itadi nyamwa. Nokuli ngeenge omudo oo owa hange ta dana oshipe shomahangu ile ta dana oshipe sheengobe, iha hoolola vali ei ta nangeke, ndele oha ndjitula ashike ngomunhu ta yaula eenyandi mokaanda ile ota kufa oshimboto meendjito walye. Hano eenghombo apa nande kala holi oshihakaleka ito mane. Kape na malimbililo u tye pamwe dimwe odookaoko nookaulu. Ahowe, adishe odaye shaashi adishe oku da ka tya okwa li ashike di na omukonda umwe. Hano da nyeshulwa kokutwi kwokomakandelo doo tadi tuwa eengovololo kokutwi kwokolumosho kokutwi kukwao. Kokutya nee odala eenghombo edi hangele peni mbela ihapu fikwa kovanyeumbo vakwao? Odo itatu di wanifa. Kwaya oyo ongobe kwaya okaanda doo eengobe odo dali hadi lyateke nawa edilopya lavo olo konyala keshe omudo hali vaimikile oiimati lunga eelata doilya 6900 noshoyo eelata 2000 lwaapo doilyavala. Epungu puvo omudo keshe ya edu toyele nomakunde enya oixuna ashike oixuna ashike yongaho. Nokuli omahokololo otaa ti Shipekofi okwa li a shiivika nawa kutya oye ongudja inene moshitopolwa osho. Eembongo dinya nado paife oda ninga eume lavo lopofingo shaashi ongula nonguloshi ohava uhala ashike tava kundu eemhunga dovanhu tave uya okukonga oipalwifa yokomalutu nosho yo oimuna. Hano ounyuni aushe opo ngaho nee wa kala hau mbobolokele petungu lavo okukonga oimuna noilikolomwa yomepya. Ehafo linene ola li ngaho nee movashiinda molwaashi mushiinda shomunangobe vati iha ningi omwiinga. Vati Ounyuni ou ito u mane. Shaashi eshi ngaho nena wa toola aka, mongula owa pumbwa vali shikwao shinya. Ashike nande ongaho, Ndeyanawa naShipekofi vo vene ova li inava pewa omaano omohombo Hano inava pewa oludalo, nova kala nokulipashukila nawa nokudiinina nawa ohombo yavo omido adishe 21 da tetekela. Iyaloo, hano ova kala nokulipashukila nawa nokulilungamena nawa mohombo yavo nande nee Iya, Kalunga ka li e va dimbulukwa manga nomaano ounona ile ine va pa oludalo mohombo yavo. Iya, etukulwa lotete ile oshiluku shotete, olweefo lotete opo la xulila po. Iya, ohandi ku pe iya okatendo kotete moshiluku sha shikula ko, iya opo u dule okuuda kutya ohatu ya okutwikila peni eshi naana iya hatu keya okutwikila moshikando tashi ya. Oshiluku shotete, olweefo olutivali. Ya fiku nawa fiku nai omafiku tae uya ngaa oo taai ya nande mwati omafimbo ihae life. Moshili eemhangela dovanhu hado daKalunga. Omudo umwe omushamane nanekulu laye ova landifa po oixupe yoilikolomwa yavo aishe ngaashi va kala noku shi ninga omido heyali doshishipo odo va dja. Mupya munene osha li omudo woshikukuta Ohaluka ashike eshi ve li mukwenye kwa kula inava mona odula yonemuna. Hano omudo oo, Shiyenga shaNangobe kaya li ya tula omata. Iya, oixuna shili. Iya, taku tiwa ngoo nee odula kaya li ya loka omudo oo. Iyaa, mbela oshike tashi shikula ko ngeenge nee nena ohatu ti iya Shiyenga shaNangobe inai tula omata, tatekulu yomapongo ina yomawilandjila nai loke tuu akavake tuu akakume nande shomunhu ndee inai tula omata opena oixuna aapo. Aaye opo hatu ya okutwikila aapo moshikando tashiya omupwilikini nandi ku halele omolo, kalapo nawa ondimuhole amushe. Tangi tangi.